nono kwbangma social media rogo hai khe ba kwbangma reels rok swnamjakmani short video. Khakla buma rok nukha, salma nasnango, nasnango hwnwi. Tai kwbangma reels mwnwi kothok khainai rok bo nini no twiwi jemon funny video swnamjagwi tongkha ta. Hinkhe bahai sagra di nwng je salmano belai da nangsugwi tong, nangkhe tamo bomtwi chini news ni bisingtwi nwng lukurokno kisa update rigra ta. Mane abo hwnkhe do, ang to puila o swkang oi je Laibuma TV, tei Jorani News, a jaga o saka, ang kaisa o request khaima se do. Hwnkhe a request khaimani jaga o kwbangma je nai tongnai rok, mane borok ano kaisa abo phainai hai khaisika, mane ani bagwi gan rok rwchapmung rok tikhlai sikha, no se nango, no se nango, thwi thangnai akhonai hinwi. Hwnkhe abo simi ang to joliya, mane ang kunu mane bwkha rok hamya wngya ta. Acha. Hwnkhe ang bo sajak tongo, borok bo nukha hwnkhe borok khainai no je kunu ni phano abo hai viral tongwi no thango. Hwnkhe tei khoroksa tongo Saurabh Debbarma hinwi, bo bo ani je ang je kok samani Laibuma o TV o je ang je kok samani abo bo naharwi a jagani ani voice akhorok naharwi bo aro acting khaikha, hwnkhe bo ani abono reels swnamkha. Thik ase, ang manikha bo khaitung bini kaisa bobo Facebook page khulukjak, hwnkhe bobo views ni bagwi no bo khaikha na abo hai. Hwnkhe khaitung ang bono bo sao, khaidi hinwi sao. Hwnkhe babsa nwng bai tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe babsa nwng puila no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo hai wngno. Hwnkhe babsa tini video bo bai se tamni bwla babsa. Haino hai thanai salo chini takhuk Prashanto Debbarma. Haino hai belai kheno chini bukhuk Salma Debbarma no manjagwi nai belai kheno. Haino hai belai kheno korjak hai belai kheno chwng social media ni bisingtwi bo chwng bini tong raida rok chwng nugwi mankha chini bukhuk Salma Debbarma no manjagwi. Tei aboni yagulo hwnkhe haino hai tini salo tei waisa haino hai chini takhuk Prashanto Debbarma phainai social media o. Haino hai chini bukhuk Salma Debbarma no kok kwcharkha, bo bono nango hinwi nai. Bo bono manna se nango hinwi nai saka chini takhuk Prashanto Debbarma. Hwnkhe babsa nwng bini mangpili no nugwi bo siwi tongna. Bo bo hai rok tini chini lukurokno kok kwcharno. Phani hwnkhe babsa chwng bisi kok sayawi. Haino chwng chini takhuk Prashanto Debbarma ni khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe siwi nalaina bini khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi. Hwnkhe babsa nwng kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Tamni hwnba babsa nwng bo mangpili bisingtwi buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Hwnkhe abono tei babsa nwng kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Nono kwbangma social media rogo hai khe ba kwbangma reels rok swnamjakmani short video. Khakla buma rok nukha, salma nasnango, nasnango hinwi. Tai kwbangma reels mwnwi kothok khainai rok bo nini no twiwi jemon funny video swnamjagwi tongkha ta. Hinkhe bahai sagra di nwng je salmano belai da nangsugwi tong, nangkhe tamo bomtwi chini news ni bisingtwi nwng lukurokno kisa update rigra ta. Mane abo hwnkhe do, ang to puila o swkang oi je Laibuma TV, tei Jorani News, a jaga o saka, ang kaisa o request khaima se do. Hwnkhe a request khaimani jaga o kwbangma je nai tongnai rok, mane borok ano kaisa abo phainai hai khaisika, mane ani bagwi gan rok rwchapmung rok tikhlai sikha, no se nango, no se nango, thwi thangnai akhonai hinwi. Hwnkhe abo simi ang to joliya, mane ang kunu mane bwkha rok hamya wngya ta. Acha. Hwnkhe ang bo sajak tongo, borok bo nukha hwnkhe borok khainai no je kunu ni phano abo hai viral tongwi no thango. Hwnkhe tei khoroksa tongo Saurabh Debbarma hinwi, bo bo ani je ang je kok samani Laibuma o TV o je ang je kok samani abo bo naharwi a jagani ani voice akhorok naharwi bo aro acting khaikha, hwnkhe bo ani abono reels swnamkha. Thik ase, ang manikha bo khaitung bini kaisa bobo Facebook page khulukjak, hwnkhe bobo views ni bagwi no bo khaikha na abo hai. Hwnkhe khaitung ang bono bo sao, khaidi hinwi sao. Hwnkhe abo hai khaimani bisingo bo ang kunu wngjakya, tamo hwnkhe tabuk o je Salma hwnjaknai. Bo tamo rok uansukha ang kunu chapmaya tai ko. Tabuk swk jora ang o je borokno samani, je kwbangma TV channel rogo samani, aborok bo naida tong, naida tong, bole tamo jak saimaya tang khe. Mane ang khe puila o bono phaitung hwnwi sama se do abo. Phaigra tung hwnwi request khaimani de kaisa. Kamani bisingo se funny hai wng thanglai sio abo. Abo hai wng thang ta. Hwnkhe Je Salma hwnjaknai to bo nugwi tongkha, khe ta Salma to kwbangma borok tongo. Acha. Ang bono sao no, bo tabuk swk jora hwnkhe ang je saimamani hwnkhe, ang khoroksa chwla bai hamjagwi thangkha hinwi khwnao. Hwnkhe o chwla bo ano nugwi tongna tabuk. Kwbangma channel rogo nugwi tongna. Hwnkhe bini bwkharok tamo wngwi bo aswk khe tei ono bwrwi manliya. Hwnkhe o Salma no choose khaikha, omo hai tai kha. Bo to saimani tongo, Salma to ang bai hamjakjak, akhojak, saimani tongo. Abo kwbangma nwngjak ta, joto kisu wngjak ta. Acha, acha. Hwnkhe bo ta saimani sudu se, omo hai khe bono hamjagwi tongo. Bo bai kaijakna rok hinwi gosi tongo, hwnkhe abo bini bepar wngkha. Tamo khe salsa la malainai ang, o je chwla bai bo, bwrwi bai malainai. Hwnkhe abono ang tak, abono naisingwi tong ta. Ang to kwbangma funny hai rok khaijak kha, kwbangma borok bai. Hwnkhe abo kaisa je chini borok rok ta ton tongthokjago omo hai rok hwnkhe ta. Je wansuk comment hamya khainai ba ang jekunu kaisa phano ad rok phano khaina thangmaliya. Kaisa nwng nukha na ang o showroom rogo thang kaisa ad khaimani. A jaga o ang nukjakha mane no Salma bahai, tamo, nini omo Salma channel rok se atwi rok hwnjago. Hwnkhe omo bwrwi kharjaknai sila hai rok kwbangma hwnjago ta. Hwnkhe abo kaisa funny ya diba. Hwnkhe borok tamo naisilajak de saka, tamo saka ang tamo saimanya do. Hwnkhe ang khe sanai wngkha ang jekunu jaga nukjak se manliya, hwnkhe no Salma ang je jaga nukjago, hwnkhe ah jaga hwnkhe Salma hinwi comment pha phaisinai. Hwnkhe mane ang comment porima bai kwbangma borok duniani borok jesphano sanai do. Jesphano sanai abo ang mani o duniya borok ma khoroksa ya, kwbangma borok tongnai. Hwnkhe ang je wansugo borok jesphano sai tongthung, ani ang samung khai tongnai. Mane ang khoroksa bwrwino hamjagwi, o je Salmano hamjagwi, bono mana muchungwi ang kaisa o je ongkorogo YouTuber rokno ang sawi akoi kaisa bono phunukmani kok se abo do. Phunukmani kaisa se abo. Hwnkhe aroni bisingo kwbangma borok tabuk bo ano, bo se batpar wngna, phaltu wngna, kaisa kunu jaga phano nukjak se manliya, duita ad khaima jaga o bo, nukha na kaisa friend ni company ni kaisa, o je engine oil rokni kwbangma abo machine rokni ta, ah jagani product ni bagwi ang kaisa ad khaikha, ah jaga bo mane comment kaham khainai kom se. Acha. Jotono hamya mang khaio. O bwrwi kharjaknai se bwle, tamo tamo wngjaknai se bwle. Abo bwrwini bwrwi bana bo kaisa personal matter ya diba. Abono twino kwbangma borok rok sai tonglaio. Salma beng thangkha, tamo wngkha. Ang to Salmano mang ekdom nango, nango, nango hinwi ang video sao. Bono amono no tabuk ano abo tamo jolijagwi da sana, funny khai da sai tongo, abo ang tei sai manliya. Hwnkhe nwng je o Salma bai hamjaklai tonglaimani, bwswk jora romwi amo Salmano no nwng aswk khe kha phuna nangkha? Omo khe sai rwkha nang lukurok. Actually, naidi do, je borok hamjaknai, bono sai mano. Kwbangma borok tongo, omo hai khe sarakya. Hamjak tong phano, bwrwi bai kak kalung thangjak phano, mane baksa sarakya, "Bo thangkhe thangkha, ang oino bwrwi nawan," hwnwi baksa tongo. Ani khe abo ya, mane ani bichar khe abo ya do. O khoroksano ang bono nase nango, amo nase nango, nase nango hwnwi gano kwbangma borok thangkha. Ang je sao ang bono nase nango hwnwi sama sa. Koita nase nango, nase nango, nase nango hwnwi khe bo thepere de ba jaga o. Thepere mane funny khai khai repeat, repeat khai thepere kha ta. Hwnkhe ang khe hai se, mane bono maya phano ta ang to kwbangma bwrwi manai bwle. Hwnkhe tangwi hwnkhe ang choose khaya, ang oino bwrwi khe choose khaya. Tangwi hwnkhe bo ano aswk khai maya rwkha. Aswk khe hamjakha. Hwnkhe swrapsani bisingo khe bo oino chwla man thangkhe phatsa ano pogwi thana kok ya bwle. Hwnkhe bo samno sanai ba bo case khai tong, ang bini bagwi se video khai tongmani. Bo ano case khai mankha. Case khaimani. A je bono case narwknai, je nini ain ni borok phano, o je law and order ni borok phano ta, borok phano bahai khe o case no bahai khe accept khainai hamjakma jaga o. Bo bo ta hamjakma jaga kwlwkjak. Naidi duniya o hamjakmani kaisa tamo sanai, kaisa kotor no hwnwi mano. Nwng naidi hamjakma borok man thangkhe mai twi chana suru muchung yang thung gana man thangkhe, he na? Hwnkhe kwbangma borok no omo hai hamjaklaima jaga omo kaisa onek matter kotor. Jotono jekunu borok chwla bwrwi hwnkhe ma hamjaklainai. O je hamjaklaima jaga o no, hamjakma bagwi no joto kisu bwthalaio, tokthalaio, tamo tamo wnglaio, drugs chalaio, tamo tamo wnglaio, joto kisu omo hamjakmani bepar o do. Hwnkhe ah jaga o kaisa ano kwbangma borok sakha, "Nwng tamo one side wansuk," hwnwi. Ano to malai bo sakha, ano comment khai bo sakha, "One side tangwi wansuk, nwng o bwrwi thanai khe bono tha rohordi." Hwnkhe ani kok hai se kwbangma nwng, tamni Hindi rogo ba rogo bo nwng kwbangma channel rogo nukha na, "Jaane wale ko jaane do. Aur naya aayega." Esa bola na, sab reels mein esa bola. Hwnkhe naidi, abo kaisa motivate do, omo lab ni ta. Abo kahai ang kwbangma reels naikha. Thangnai borokno ri rohordi, ta kasudi. Hwnkhe thangnai borokno ta kasudi, ri rohordi sao. Hwnkhe ang khe uansukha, thangnai borokno thangdi hinwi ri hoka, hwnkhe tei masa bo waisa thanani hinwi gosijawano. Bono ri hoka, hwnkhe jotono thangmang tong khe hamjakma jaga bisas boro tong. Hamjakmano boro bisas wngnai naidi. Tabuk nwng bo uansukha, "Bo, o bwrwi thang phano ang oino bwrwi mano." Nwng uansukha. O bwrwi bo uansukjak nai, "O chwlano mendra nai phano thangto. Ang boino chwlano kaham nai phunukgo," hwnkhe tamo omo change wng tonglai sinai. Nini hamjakma bwrwi kwchamno khe ang mansinai, ani bwrwi kwchamno khe nwng naisinai. Hwnkhe aro tamo khe naidi, duniya o tamo hai choli tong le kwbangma. Amtwi da. Naidi, tabuk bini khoroksa chwla hamjagwi o bwrwi bai kaklaijak. Bo bai tonglaijak, chalaijak, physical relationship. Hwnkhe tei khoroksa bwrwi bo ang bai, tei khoroksa bwrwi bo ang bai tonglaijak, chalaijak, bo ang bai kak thangjak. O bwrwi boro thangnai. Hwnkhe amo bomo hai wngkha naidi, Ezekiel da wngkha naidi. Nwng khoroksa bwrwi bai tongjak, chajak hwnkhe. Nwng a bwrwino kagwi rwkha. Tei masa bo abo kagwi rwjak kha, hwnkhe bo borok thepalaijak kha. Hamjak thanglaijakno, kintu masa phano duniya o kaham kwrwi kha. Hwnkhe obono ang, omono bono narwkna bagwi ta, obono kaisa stop, full stop rwnani bagwi ang khe hwno je borok khoroksano hamjak kha, hwnkhe bo baino kaijak di, hwnkhe bo baino tong di, sara jibon bo baino tong di, je thwiya sak omo hai hinwi uansuk laimani. Bo ano somoi bo rwjak. Bo ano sao, "Nwng bai kaijakya hwnkhe ang lorogo tei kaijakya." Bo omo hai kok rwjak ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo saka tamo, "Ang oino chwla bai se thangsinai," hinwi thangbo paikha o chwla ta. Hwnkhe tabuk bo o chwlani ang mane address rok sai maya kho, tamo ya kho, ulo to bo salsa malainai, bo le kharwi yokna ba. Ang daily daily se sai tongo hwnkhe joto borokno. Hwnkhe omo haino hamjakma jaga o kaisa, tam sanai bono, nwng nai naidi, nwng bo uansukgwn bono time pass. Ang bo bono uansukgwn time pass. Hwnkhe abo time pass, time pass hwnkhe o kubui kubui hamjaknai borok rok hwnkhe onek dukha ma chao naidi. Tabuk ang bono hamjagwi ekdom kobor wngwi tongo. Ang naidi khakhla bukha, kwpal bukha, tam tam rok wngkha, tam tam rok sangkha. Tabuk ani duniya o phani sing thang sio tabuk naidi. Hamjakma jaga bagwi se. Kebo borok buji glak abo, kwbangma borok comment rok khaikhe khaikhe laisio borok haita. Hwnkhe naidi hamjak laimani kaisa omo khe phano joto bura bwrwichwk phano bo chwrai phuru ni simi hamjak phaina le. Hwnkhe naidi bura bwrwichwk phano hamjakma jaga nwng kemni bihik bwsano thangwi kunu kok thai sai mano, bura phan chiri si twiyo tabuk jora o. Bujikha. Eko hamjakma jaga kaisa ekdom important no, omo kaisa chini borok ta khe hamjakma jaga o tamo sani bono kebo believe khailai liya. Tini nwng bai tongkha bwle, kheno bwrwi oino bo chwla bai swngjaknai. Naidi, o bwrwi bo salma bo ta, ang bai 7 bosor, 6 bosor tong pai se, hwnkhe tabuk hwnkhe oino chwla sanai thangjak kha. Hwnkhe bo taisa o chwla bai bo je kunu bo ani video rok ang je kok sai tongma rok nukha hwnkhe, o chwla bono kagwi rijaknai. Hwnkhe o bwrwi tamo oino chwla bai thangjaknai. A chwla bo ano nukjaknai, boni bo nukjaknai, hwnkhe bono kagwi rijaknai. O bwrwi koibar thangna, koibar step nanai. Hwnkhe a chwla bo naidi, o bwrwi tujak bwle hinwi o khoroksa bwrwi, bo haino hamjak tongmani taisa kak thanglaijakno. Hwnkhe o chwla bo taisa o bwrwi kakjak kha, omo hai kaklai, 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 nwng bai kak khai, nwng bai kak kha khe nini bwrwi ang bai phaijaknai. Ani bwrwi ang bai kak thangjak khe nwng bai thangjaknai. Nwng simi kwbangma borok kwrwi diba? Omo hai khe thanglai thina, abono khe ang chajakya, ang bono mane narwkna muchung ta kaisa jaga no stop khe narwkna muchungma salmano ta. Hai hinwi ang je Jora News bai o Laibuma o, Laibuma TV o ta abo hai hinwi sama se kwbangma borok tong bwle suicide khe thwi thango. Naidi hamjakma jaga o. Nwngno hamjagwi ekdom bwrwi nini kokrok khwnaliya, hwnkhe nwng nogo phaiwi mai twi totra lailiya, chai maya nwng maya wng thang hwnkhe nwng a somoio nwng naidi nwng suicide khainani bagwi pura uansuknai. A somoi thwijak twi wngthung, hwnkhe ang khe uansukha obo to ang thwis thwikha mo, ang thwis thwikha mo do, ang haiphano bwkha kwrak khe narwkha, thwile tamo khainani, thwikha hwnkhe duniyani borok simi saimano bwrwini bagwi thwio. Hwnkhe tabuk kwthwi tai ko, ang mane kunu kaijaknani, borjaknani, oino bwrwi hamjaknani, oino bwrwi bai relationship tongnani, abo hai rok uansukliya ang. Mane nwngno nukha belai kwbangma ang GB hospital rogo hamya chaya rokno ang help khai tongo. Ta, hwnkhe omo haino bongni samung rok khai rwo, hwnkhe news channel rokni logi tongo. Nwng phano sakha hwnkhe ang nini logi phano thanai, nini yakung hamya, yakung hamya, ani kisa o mic rok phano rom phaigadi, ani video chak phaigadi, ani o je ani channel phaigadi, sakha ang nini logi phano thana goi se tabuk phano. Acha, acha. Hai tai. Hwnkhe nwng tabuk je o nini salmani no twiwi kwpalo tokha hinwi hwnmani, kwpalo bokhoka hwnmani, amo nini kunu sira rok ora wngkha. Baksa to amtwi dewal o rwkhe to sira rok wngthong, phatiwi ta. Amo hai rok le wngliya na bwle na? Kwpal tongmani tamba. Abo kwpal tongma yak bai se tok bwle. Paga o je floor o tok ya. Karon bono ang mama phunukna bagwi se, hinkhe bo abo nailiya, hinkhe ba tei tang khaisanai. Ang aswk jora naising tongkha, mas kaisa kakha. Mas kaisa bisi se kakha, tak 2 mas kanai tong. Tak swk jora kunu reply riya kho bo ta. Tak swk jora kunu reply riya. Hwnkhe plus bo tamo rok uansukha kunu chap maliya tak swk jora ta. Ang khe bono no narwknai. Mane, norok sai manai. Tei ang bono kwbangma jora naisingnai, 5 bosor phano, 10 bosor phano, bono ang naisingwi tongnai. Khe bo bwrwichwk chwngwi thang bwla sa? Bwrwichwk khe bwrwichwk phano bono stop khai rwnai ang. Je khoroksano hamjak tei khoroksa chwla bai thanani, abo stop khai rwnai tang. Bono ang abo stop le khaisinai. Ang ani abo ang bono mane uansukjak ta. Ang tangwi hinkhe bono simi se naisingwi tong. Hinkhe tabuk je nini salma. Nwng to bo jaga jani tongwi kha, amo bo nwng saimaliya hai diba? Bo hataio jani thang tongwi kha. Hinkhe bo thwi rok thangkha. Example ta thwima bo nwng saimaliya. Hinkhe khe nwng bo yang o je salma hwnjaknai ma se nwng bo naisingwi tongo nwng. Hinkhe nini bo yang twrwk twrwk omor thangnai, omor ses wngnai. Hinkhe bahai nwng tabuk onyo alada rok kuno yapri sena rok le amo uansugwi ya tong? Alada yapri seya do. Plus bo ano kaisa kok rima tongo. Ang kaijagwi se tongnai. Nono maya hinkhe. O, je o bwrwi. Hinkhe bo ta ano tamo sajak kha, ang nwng bai bo kaijak ya, kebo bai bo kaijak ya, nogo tong tongnai sao. Bo bwswk tong tong mano aboni tongnai ta. Oro ta tabuk to nwng agini hai borok le letter box o thangya ya, chithi rok swi rok lai nang bai ble. Tor mobile bono phan tabuk net ang pura naithogwi tong tong ble. Bini kono Facebook rok, Instagram rok kono kwrwi kha tabuk swk jora, abo kono khulok ya, ang bono search khai nai tongo ta. Hwnkhe obo haino ang bono naisingwi tongnai, tamo bo umor le nwng tamo sakha, umor ta ani bwswk wngkha ba? Ani tabuk swk jora 28. 28. Aswk jora siku umor, hwnkhe bono to naising tongnai, bo bwswk jora twi tongman, bwswk jora twi bwkharak, phiya ang tei kaisa do. Mane bo aswkno onyo chwla bai kaijaknani hinkhe, bo onyo chwla ano chajakliya, onyo chwla chajakhe bo ano kok thaisa sawi, mane request khai nangmani ang nono chajakliya, plus nwng kaham khe tongdi, onyo bwrwi bai phano cholidi, jeswk phano wngdi, hinwi bo ano kaisa sanani nango, hinkhe bo sana nango, ani life o ang kaham nango. Nwng ang bai ani type ni borok ya phano wng mano, puila to nwng bai hamjakha, tonglaikha, chalaikha, thik ase, manikha. Hinkhe bo ano request khaina nango, please ang chwla kaham mankha hinkhe ang thangwi painai. Ang nwng bai tong manliya, please nwng ano nakarjadi, ano yakarwi rohordi. Hwnwi bo ano sana nango ta, request khaina nango ta, amo hai kok rokno. Hinkhe ang bono haino yakar hok, ang kunu sap sagala kamo, ang bono aswk hamjakgo hwnwi pura duniya ni borokno phunuk glak khamu. Hinkhe ang je phunukmani karon hinkhe bono nukthung, teisa phirgwi phaithung hwnwi rwma se, ah jaga se chaliya, funny hai thang. Hinkhe norokbo nugwi mankha kwbangma, reels rokni khobor to ani simi khaya, bo to kaham borokno Sorop ta, Sorop Debbarma. Bo kwbangma borokni no khaio, bo khe kaisa reels khainai borok, bo eko bini page khulukjak, ang thaising puila bo sakha, bo views ni bagwi no khai tongo, khai tongo abo bo simi khaya, o Kokborok masti ni khainai je gan swrwngnai, o je rwchapmung no rinai, pasa tabla rok sirwi koi khai risi ble. Tamo khe bini amo kaisa mane tongthokma haino je bini bwkha bisingtwi hinkhe ta. O jara khaijaknai borok khe kisa bwkha tamni hai bwkha dukhu nangjakma hai rok wngkha, mane lachijak, ang khe ta lachiya, agini thwijak se hinkhe ba. Mane ang uansugo do, hamjakma jagao. Nini je uansukmani o je salmano mayangmani bagwi, mane tabuk nini langma thwijak bai baksa bwlai atwi na. Thwijak wngkha. Hai, naidi, ang job khaimani job yakarwi phaikha. Job yakarwi phaikha? Private job. Job khaimani amo? Hyderabad o khaikha, Kolkata o khaikha, private job ta ang mane staff ta na. Tabuk je salma hwnjaknai, bo ki kunu manwi sanwi manya wngwi da bo nono yakar thaka na, nangkhe nwng bai, nwng tai phara hacha se job khai wngkha ba, nini bumkhang rok nuklailiya, mwkhang rok nuklailiya wngwi da bo khe yakar thangma kwlai, mani uansukma ta. Bini ani uansukmani khe do, bo uansukha, ang je uansukma ta bini bwkha bo mahai uansugwi bo kakna nangkha. Actually hinkhe bo ang hachalo tongkha. Hinkhe tabuk yang bo Agartala phai tongphaikha, agi rogo tongya, 1-2 mas oro phai tongphaikha, nogo tongphuru khe kaham no do. Hinkhe Agartala phai kwbangma chwla rok, o jaga o mane kwbangma stylish chwla rok, smart rok, jemon handsome rok. Abo hai chwla rokno mankha. Borok bo kok sakha hwnkhe aste aste ano bo mane pongna rok ba o chwla hamya je hamjak tongmani chwla chap chaya, borok rok bo chaya, kaisa chehara rok bo chathaya, tei obo se chwla kaham kaham tong bongno borok bai no tongma rok chao, borok bai no contact khe akoi tongma chao, hwnkhe amtwi ting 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 no bo Agartala phaiwi oino chwla rok malaiwi omo hai bini bwkha change wngkha tai khe. Abo nwng ang phano change wngna, ang phano tabuk bwrwi kaham rok phano manwi thang hwnkhe. Tei ani agi hamjak tongmani bwrwi ni samo chabwla tei bono phano makha bo bai phano kaijakgani hinwi baksa amtwi rwngya diba. Hwnkhe omo haino bo bo wngkha Agartala phaiwi kwbangma smart chwla, handsome, rang puisa gwnang, bike gwnang, berai ri manai, restaurant o twlangnai, kwbangma bo gift khainai chwla rok. Abo hai care khainai chwla rok, omo hai rok mankha na, hwnkhe tini no bo bwkha change wngkha, abo hai tai khe. Amoni bagwi no bono ang, amoni bagwi no bono ang sana muchungo do. Bini o je hamjakmani no, aro ang stop khainai bono. Bo je jaga phano tongthung, je chwla bai phano kaijak thung, je bini jati gusti, jesa phano hodo gusti phano nai kaithung, bini a tongmung no ang stop khai rwnai direct. Ani abo, ani aim se abo. O je o bwrwi no, ang tei kwbangma nangya bwle, ani life o kwbangma bwrwi phai bwle. Ang se saka. Ani life o kwbangma bwrwi phaio. Ang hai phano o bwrwi rokno ang accept khaiya. Ang cham khe bini life no stop khainai. Hwnkhe chwng khwnai mankha. Hwnkhe nini last o nini sinimung rw sidi. Ani mung Prashanto Debbarma. Hwnkhe nini kami? Ani kami hwnkhe South RC Nagar, Tilok Sodar Para. Hwnkhe nwng tabuk tamo rok khai? Hwnkhe ang tabuk GB hospital o kwbangma rugi rok phaikha hwnkhe. Tao tamo sanai Jorani News, bini hoite kwbangma rugi rok tubo, rugi rok tubukha, rugi rokno ang help khaio. Tiprasa hamya chaya rokno nok rogo thangwi naio, eko GB rogo phai hwnkhe eko help khaio, kwbangma bongni samung rok khai rwo obo hai tei eko. Hwnkhe ang sana muchungma hai se do, ang kuno Jorani News, ang kuno reporter ya, ang Jorani News kwbangma, ek sapta dui sapta romwi, mane bini kaisa sori rok hamya, sak hamya wngwi tongo ta. Tini khe ang bini mic rok romkha, hwnkhe bini logi tongkha, bono help khai tongo ta. Ang kwbangma borok hamya chayano help khai mano, hwnkhe bo khoroksa Jorani News ta. Bo kwbangma borokno Tiprasa, kami amchai tongnai rokno, jekunu borokno hoite jotono help khai tongo. Hwnkhe bini chayani jora ang bono help khai mani ani le tam chaya kha ba. Hwnkhe amoni bagwi no ang bono bini logi tongnai, ang bono je help khai mansa khai tongnai Jora News no, bono pogwi maya, tamo khe ang reporter ya, ang just bini logi tongo. Tabuk jekunu hoite contact mankha ba hamya chaya thang nainani khe bini hoite si. Amoni bagwi ang bini logi tongo, baksa baksa uansuk tongkha na, borok kwnwi ek rok hwnwi ano kwbangma jaga rok bo baino photo bujakjak, bo baino add khaikha, bo baino kukha, ang bono uansuk tongkha, ang kunu reporter ya, ang bono help se khai tongo. Nwng phano sakha ang nini logi phano phainai, bini logi phano thangnai, abo hai ang help khai tong hai. Naidi, tabukni jorao hwnkhe tam sanai bono help khainani, joto help khaio do. Nwng kaijakjak borjak nini bihik bwsa gwnang, nwng joto borokno help khaimaya bile, ang do kunu buya, ang suru thwi thangjak hinwi se uansuk tong tongnai bono, ang jotono help khainai abo hai tai kha. Acha, hwnkhe belai hambai nwng tini chwngno jora rwma bagwi ta do.